Hello guys, no joto no phaikha Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung bo Tiprasa hingmo mani kauthai no tui se kauma salai na. Bo Tiprasa hingmo ni kauthai gboima ba tma phi? What is the actual meaning of Tiprasa hingmo? Bo Tiprasa hingmo ni bthaima gboima ba tma phi? Abo ba tma hing yag mi klái, bo Tiprasa, Tiprasa hing yagmo ba tma jatma hing yag mi klái, abo no tui se tini chung bo video wo salai na. Hing khe taoh wo ang video ni kauma no sa ya kho ni skang wo taoh keha disclaimer ri ni mchu phi ou ba, nrao no sirimung sisa ri ni mchu phi ou. Bo ma video ang snammo le, bo le keha jati bai jati phelai naima, abo no tui ye ang video snam ya. Akhe tre Kaubru sanai bai Kokborok sanaima, kthalai ya khe ye phelai ye thanngnaima ni kau no sam ya, divide and rules ni kau no tui ye sam ya. Khe aro mi nrao bo ma kau no mchi di. Bo Tiprasa hingmo ni kauthai no tui ye gbangma brouh dal dal khe sanai tongmo ye ang bo video sisa ma snam se. Hing khe lai thanngnai aini videos rao wo gbangma brouh rao ang no comments khenai rao tong ou, comments khnathao ya khnathao ya khe ye, ba comments pore thao ya khe ongnaima rao comments khenai rao pho no tongpai ou. Arphuh ada brouh rao khe bodei khe comments khenai rao tongphi ou, tma khe ni Bru Bru hing ye sa mi, Bru Bru hing ye tma khe ni asuh sa tongnai nang mi, Tiprasa hingmai ya de hing ye phrungnai rao pho tongphi ou. Hing khe abo je Bru hing mi hing ye ang no divide and rules khe mi hing ye sanai rao pho tongphi ou. Khe abo ni bo panda tini ang nrao no bo video sisa ang sa ye khnari ni mchu phi ou. Tiprasa hingmo ni kauthai ba tma phi, Tipramsa hing yagmo ni kauthai gboima ba tma phi, abo joto suh rao no je ang mchimo ni jora wo khe ye, je ang mchimo ni dei yo khe ye, bo sa arphuh nrao mchimo bai ang mchimo le abo juda de tong ha, abo le ang simai ya. Nrao arphuh video no nrao naipaimo ni yakgo nrao je nrao ni mchimo abo nrao ang no comments dei khe ye siri di. Khe phai di taoh chung salai naigra na, Tiprasa hingmo ni kauthai tma. Tiprasa hing ha sing khe chini Kaubru bai bo no tuikhlai ye sa tha sing khe Tripura bsa. Khe bodei khe phai ou chini Kaubru bai khe. Khe bo Tiprasa ong ha chini Kaubru bai khe Tripura bsa. Khe Tripura bsa hingmo se. Hing khe boro ada brouh khe bodei khe saphi ou, Tiprasa hing khe je Kongbara rao maha chouh se hing ye. Kongbara pah la sing se keha Tiprasa ong ha hing ye, keha community se hing ye. Hing khe boro wo ang mchimo ni dei ang nrao no sa ni mchumo khe, Tiprasa hingmo le bo Tripura bsa hingmo le, bo le je brouh pho no ongmai ou, Tripura pho ongmai ou, Gurpai pho ongmai ou, hing khe Bru pho no ongmai ou, Tal pho no ongmai ou, Halam, Darlong pah se Tripura bsa le ongmai ou, je Tripura wo tongnai rao suh le. Tma hing khe Tripura bsa hingmo le je Tripura wo tongnai, Tripura ni bsa hing ye bsa ong ha kau khe. Tiprasa hing ye brao khe salai phi ou, je Kokborok sanai rao khe Tiprasa hing ye. Khe abo no chini Kaubru bai khe sphái ye sa khe Tripura bsa hingmo se. Tripura bsa hingmo le je Kongbara rao maha chouh nai ya hing ye ma choung ou. Bo ma kau sa thing yo ang uaingsa mosoma rao no nangkhruh mi ya. Nangkhruh ya pho no boro kau gboino se ma sa nai. Nrao ni question, nrao ni kau tuikhlaimo se Tiprasa, Tripura bsa hing ye nrao se sa tongmo bo ye. Nrao ni kauthai nchi yo se nrao no bo kau songnaima phai ye tong ou. Hing khe Tripura bsa se ong ye tong ha sing khe, Tripura bsa hing khe jepho Kongbara maha chouh, Halam, Darlong, Gurpai, Bru, Debbarma, Jamatia, abo maha chouh se Tripura bsa ong tong ha sing khe, uaingsa mosoma rao pho brao pho je Tripura wo skang ni ching yo tongsa ye phainai rao, ba permanent Tripura ni khe brouh khe ye ong ye tongnai rao, je nathi illegal khe ye Tripura wo hah ye aro wo nouh khe ye tang ye tongnai rao ni khui ye, je Tripura wo permanent khe tongnai rao suh le brao le tma phi? Brao pho Tripura bsa no ong khna hing ye ma choung ou, brao pho keha Tripura wo tongnai brouh ong mi, brao pho Tripura bsa no. Khe abo dei khe se aini mchimo khe phai ou, Tripura bsa hingmo le je Kongbara maha chouh ya, je tribal maha chouh ya, uaingsa pho, mosoma pho, pah se keha Tripura bsa, je Tripura wo permanent tongnai rao suh le, je soronarthi khui ye, soronarthi je Bangladesh ni khaih ye phainai, ba Bangladesh, Pakistan rao ching phai ye, Tripura wo hah ye aro wo residence khe ye aro wo nouh tang ye, beini ha sih ye la ye tongphainai rao ni khui le pah se Tripura bsa. Aini mchimo ni dei yo khe. Hing khe boro gbangma brouh khe bodei khe saphi ou, Tripura bsa hing khe joto chini Kongbara rao maha chouh se hing ye bodei khe saphi ou. Khe abo ni baoh panda wo boro ang sisa sa ni mchimo le, bono Tripura bsa hingmo le Kongbara rao maha chouh le ong nai ya. Hing khe Tripura bsa hing ha sing khe je Tripura wo tongnai, je permanent khe Tripura ni brouh khe ongnai brouh le pah se Tripura bsa ong khna hing ye ma choung ou. Khe bo Tiprasa hingmo thaiha chouh bai chung ojang kongklau bai Kongbara phelai naima abo kau pho no ong ya. Khe boro Tripura bsa hingmo ni kauthai no mchi souhmai ya khemo ni baoh panda wo ba gbangma brouh juda juda khe ye sungmo ni baoh panda wo khe ye bo ma video ang ma snam se. Nrao ada brouh la no chayag ya pho no ong nai, kongklau rao no nangkhruh tong mi hing ye. Khe boro nrao sasaoh pho mchi ye nai di, nrao ni abo je Tripura bsa ba Tiprasa hing ye kauthai tuikhlai lamo, abo Tiprasa ba buktui dima points no sa yag ba buktuima kauthai no Tiprasa hing yag ba Tripura bsa hing yag, abo no skang nrao sasaoh skang kaham khe mchi di, mchi paimo ni yakgu wo nrao comments khe di ba nrao ano chaya sanai bo sa di. Khe boro tre tha kau samchu phi ou, abo khe buktuima hing khe, ada brouh khe bodei khe bo saphi ou, Tiprasa hing khe pah pha je 19 de ha, 20 de ha tribes, je chini Kongbara tongnaima suh, pah ha keha dalao ye keha community hing salai phi ou. Keha community, keha dopha song ha, keha jati song ha hing ye. Hing khe boro wo ang sa ni mchumo khe, community le sbo no hing yag ba jati keha le sbo no hing yag hing khe, taoh wo nrao ada brouh choungpai tong khna, uaingsa rao pho brouh gbangma dal dal tong ou, arphuh brao pho keha Bengalis ba Bangali se brao no pho sning yag ou hing ye. Hing khe abo dei chung pho pah ha Halam, Gurpai, Bru, Jamatia, Tripura ktal pah la sing ye chung pho keha Tripuri community ba Tiprasa hing ye nrao salai phi ou ada brouh khe, ba ada brouh khe abo dei khe pho no choungpai tong nai ye ma choung ou. Khe boro wo ang sa ni mchumo khe bo se, community le sbo no hing yag, jati keha le sbo no hing yag. Jati keha le je brouh mma ni kau thangha khe sa nai, abo brao se keha community le ongmai ou, keha community thangha le ongmai ou. Taoh boro chini thing yo keha Tiprasa. Tiprasa means abo le ong ya je chung Bru pho no Kokborok sa nai, Halam pho Kokborok sa nai, Chakma pho Kokborok sa nai. Abo dei khe ong tha sing khe Tiprasa hingmo ni meaning klái dong abo. Abo ma se ang nrao no question khe ni mchumo. Nrao bo ni question nrao no rimai mi ha sing khe nrao no rimai khe ham nai. Hing khe tma mi hing khe, chung keha community, chung keha Tiprasa se keha community hing ye chung accept khe nai ong ye tong ha sing khe, chini kau pho pah ha ni thanng ni nang ou. Tma mi Bru ni kau juda, Debbarma ni kau juda, Halam ni kau juda, akhe Chakma ni kau juda ongphi tong. Tma mi brao ni kau le janja ni juda juda ongphi. Chung keha community se ong ye tong ha sing khe, chini kau pho pah ha thanng se ong nai. Kaubru sa nai khe bo Kaubru pah sa di, ong ya khe bo Kokborok pah sa di, ong ya khe bo Halam kau pah sa di. Abo ong khe se keha community le ongmai nai. Tiprasa hingmo le chung joto no kose ou, yes, ang pho keha Tiprasa, nung pho keha Tiprasa. Tma mi hing khe, chung joto keha Tripura ni brouh ongmo ni baoh panda chung joto se Tripura bsa. Tripura bsa hing khe, chung community keha hingmo ni kau le ong ya. Tripura bsa hingmo le chung keha Tripura ni brouh hing ye sningrimo chouh se. Abo le chung community le, chung community wo le hahmai ya. Community hah nai asing khe, nrao Gurpai tongnai rao, Jamatia tongnai rao, Halam ktal tongnai rao, pah ha nrao Kaubru sa, skang sagra di. Kaubru sa sing khe se arphuh se chung keha Bru community hing ye yachaohmai nai. Ba ong ya khe ba le Bru tongnai rao, Halam tongnai rao, Chakma tongnai rao, nrao pho no pah ha Kokborok sagra di. Abo khe ongpai phuh se chung keha Kokborok ni community ni brouh hing ye chung accept khe mai nai. Are khe bo Tiprasa hingmo kauthai thaiha chouh bai le chung pah ha jati chung Reang de ong ha, Bru de ong ha, Halam de ong ha, Chakma joto chung pah ha ajang wo hah thanng naima, ba keha kau sa ye chini jati, chini community pho Tiprasa no ong ha hing ye chung sningrimo le klái ya. Taoh bo ma video naipai khe nrao gbangma ang no negative comments khelai nai ang si ou, nrao gbangma kau hamya hamya salai nai, ada brouh le taoh chini se pai tong na khna comments khe mchum se. Je maimo khe kau hamya samchum se. Kau kroi nrao je choungmo nrao sa di kau kroi arpho, aini sanaima le je kau gboi tongmo, abo no ang sa khnari mi se. Boro nrao sasaoh pho mchi ye nai di, mchipaimo ni yakgo nrao comments khe di, nrao comments hamya khe mi le, ang kau samo le thaoh ye thanng ya, bo aini channel le thaoh ye thanng ya, are mi nrao je pho no sa di. Ang boro sa thing yo keha divide and rules khemo ya, keha Kokborok sanai, Kaubru sanai, Halam, Gurpai, Debbarma, abo dei khe phehlai mani kau sam ya. Boro wo chung bo Tiprasa ba Tripura bsa hingmo ni kauthai no kaham khe mchinaima ni baoh panda wo khe ye bo video ang snam se. Khe basuh no ang kau samchumo, basuh ang kau sa phai thing rao ang masuh kau sakromo rao ta sing khe nrao joto khoma khe di. Khe tre nrao masuh kau samchumo rao ta sing khe ba masuh kau tirimchumo rao ta sing khe nrao comments box wo comments khe nrao no siri di. Khe chung chini le phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.